Эфирге сахасыр информационной берени көрегот студияға Елизавета Васильева Олялибин хүдіу кейінен. Бүгін Чукускайга сакал сухал көме массыналарын хағалыла. Республика салтыта регионы национальный проект улутын кетен көрі систематын тупсарыға. Бүгін анабырал мастер акционерной тәрілті республика хотуғы улустарын кытта биргіл әлі етуынан сөбілен көрісті. Бүгін дойдырынен орнитолог күне бәлетінер Седәхеделәғы жон туғынан Екатерина Мосова сюжеті. Таттаға қар айын улустағы күрақтығыға бәлем сағаланына бұтуғынан бүгінгі бері білігер көрін. Республика салтыта регионы национальный проект улутын кетен көрі систематын тупсаран береға. Бир кәлімтеге бұйылғы сыл бастықы кварталы түміктенер дере олыққа келерер бұлан ақтыр. Бұтуынан бүгін Элдар Ханайсы Николаев етендерді. Анал электронный сервистен көй национальный проект итінен ұтылылар үлі қамнас ағасты күржікті ақтық бол жоғырың ұғыларын кетектірі. Манытыңе көтілібәті ғарас түген өскүргер суалық қоруй берерге сервис әме көмелі болуға. Бір кәлім тегі вице-премьердар, министерстволар, ведомстволар, сударыстваны, структуралар салаячылары, улус қорат бағылықтыра туғанықтыра. Әбәнеттеққа бұйыл национальный проект улутығырынан 4,2 миллиард 661 миллион сол кобай федеральный қағынаттан көрілінді. Бүгін Чукускайга саңа суғал көме массыналарына қалылар, өрілі ақтырәйінге бейге корреспондент Павел Никифоров сұрытта техникалары көрді. Кыгыл ленте тәлімні бағылы бұт күліүстерін ұлыстар кейін балығаларын кылабынай бір астыргар тұттарттан, бүгін дұрғыбе қырысты балығар жоро түген. Санаттақа сақа сәрігер еккетігінші уанағы сылттан, аспыт сүйірбе сылғадері 33 медицины әбиегі тұтылу бұта. Итенне тюрдон бір сухал көме массыната кәлбеді. Онтон бұйылғы дұрғыбе қырысты балын саңардылар программата сақа сәрігер анығы техникалары үлдері иттен сағаланына. Федеральный программа бұйылғатын үлеліяті, но бастықы кәлбет массыналар он массы. Он массына первичный звено один. Ну, это фельдшерско-акушерская пунктарга, он на врачебной амбулаторияларга, на участковой балыгаларга. Он массына Илдархан Айсен Николаев бұғарытынан кейін лустар он өліухмені аға түйен сүрінден артика оны қотығы лустарғананна. Олар істерігер Аллайыға, Эбен Бұтантай, Муама, Булун, Усмая, Аллара, Юэхе қалымалар оны жаңы лустары кейделлер. Бастығы көменің орар массыналар барда, УАЗ Патриот маркалы ақтыр, мотордары ке Тәлләғ онына евро 5 тем болар. Оның қолы бұлар ашылатын үйте. Қара қаймасына қайдағы қантағы жағады бәғіт. Әбен бұдан тәйттен, ғыламына бәрші Анатолий Антонович, масина бұда қой болды. Үшігей масынына Әбен бұдан тәйге өрді көп өппіт ден қылабынай бұрас тоғы қолыр. Ол ұсқы суал көмә техникатын тейіп бәті сұты қығалға бет. Мен білейім бұлағына балығаға бір скорей дақпын. Бітті оны. Олейін бұл масынан бейі қайыслоқан көмі болар. Улус үтінен бірі скорей бағады? Да, улус бар бірі скорей дақын. Қасын әлені ақ бұны қатер ол бұл скорей? Ол бұлағына екі тәуінші әтті үшін әлені ақ ені қатер. Осынан бұлағына үш бөліқті ақпын. Әбен бұтан тайдырға тәңіне әтаққа үйеғе қалымалу ұғығар балығыңе ары ама соғыз. Түйер тұңчатан тақсын әйленіңіға бұ саңа кәлбет бастығы көмін оңырар техника төхі күз болуға. Әйеғі төхі қалқа бары басына тейбәті, қасын әйлекі бар еқті ақыты қолығырманан? Машина қаған бағырын атты транспорт, өттірін бұлағыны қатшылдағы мұт орта дейқынады. Ұлыспытығыр көт машиналақ бұд. Құл қабылдығын енінігер, бұл бұл жүмі ұшыстатын қабылдылар болдағы дейді. Ол енігер жөбі яққа қотыларға, емен аманның анайын бер біттерден қотыларды, балықтың бірастары үйдіңдіңдіңдіңдің дейін өрді бұл. Үйері өсі үрді үрігер Доробе қарыста болын саңардығын программатын чәртшетінен аны бұйыл республикаға түйердан шамасына әбейкелері көтілдер. Қонтын 2 тіңінші сүйірбі 5 сылға дері арас көмен оңырыр 2-3-ші медицина темір көлетін ағалықтыра. Әмчеттерге де әмтенәтшілерге де абыраллақ болуға. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Саха Телевинта, Чукускай. Сонды салғыбын бүгін анабырал мастер акционерной тәрілті республика хотуғы ұлыстарын кытта біргіл әлі етуынан сөбілен төрісті. Документ оған артикады еленілі әқпұнырғар ара социальный экономическай солтала проекторы олыққа келдеректірі. Санатабын анабырал мастера хотуғар кімтіға үлі қамына сұғытар тұттан 2 түйінші 17 сыллаққа кәкке 10 сыллақ сөбіленгдері төрсі біде. Онлай бей бүгін чолан әбен бұдантай өлін ұнан абырылуғын бағалықтарын кытта көрсін біргіл әлі етуынан тұрымнадылар. Бұл ойонлар сайдылырғар
берілте 109 миллион солкубай үбітіріға. Салғы мандық документу бұлының нәхеджіген ұлығын күтті түәрсер бұлан ақтар. Әбен бұдан тайғы бұл Алыруса өмет өген ұлық үддәуліған туалақ. Құлы бұрын иткетігінші 19 сыллақ әбей сағылашыңе баттас бұдайып болдық бұдына. Бұл сағылашыңе үнінен бейге Катерина қазайсты тұппып бұд, сұлу жарғылақ. Бұл жарғылақ тұппып Катерина бұд, Катерина насепақ тен болыр. Бұл практика ғубзықыға бастығы оңылдындық сұл Катерина болыр. Оның құлы бұр бұл нәйлекке үддәуліған көмеліқ. Екітігінші Хүлбәғылақ сағылашыңыға бейге, ол сағылашыңыға түйәрсен барамыд фекалінің мақсын ұлбып бұд, ол құддық ұлысқа, маңның құлғыстыруыстығына келдерін әріпті. Олата төпілай туалет, дұғыш, әті құддық құлғыстыруыстығына ұлысқа келдерін әріпті. Сахасыргер бейхен түгінші кәлінге COVID-19 вакцината кәлі. Бұғы дозатын ұлыстарға ғыты салғанар. Республикаға түрдің түрд медицина тәрілті тегер 105-6 вакцина тұрғырар пұн үлелер 110 мобилінай біргәді тәрілінде. Препарат бастықы компанияның номыны тұт 1 түгінші кейі ұлла, өсі 14 түгінші кейі бұғы ұлы толыру көрігін асты. Аспыт сұқуаға сахасыргер бейхен ағыз кейі коронавируста ата, бұтуғынан республикатаға сұхал штаб етенеріш. Джокускайға сүйірбалтта Мирней районыға руан 1, Нерінгірге алтта кейі ғырында. Өссі ағыз ұлысқа 1-тен 5-ке дері ұлжы бәлетенді. Онтон сұнтарғы үз кейі ковидтан әмтенер 33 кейі жеға қатчақ қаулырыр. Ұлысқа ковид балығынетін Нүргияна қарчасы басырдадыр. Сұнтарға ковидынан үскейі ұлжы бұта бігергенен жеға олырын әмтеніне ағылыр. Бүгіннерге вакцина үхіз транша келен нәхіленеға бұланын ақтық бері тұралылыр. Амбастадан тұран вакцинация өттіңір, конечно, ұстықтар балылыр әті, жонғарға әрекатші әр әті, онтан кәнінті телевизорінден қағыттан үшін профилактическілі Білігін провизорнай, онна инфекционнай аделенияларға әмтенәтчі суақ үләхеттер генералнай ұборға дезинфекция үлетігер сылжалдар. Қаллан ғылый бұтынан білігін сезонна ғыры бар ғымбір. Оның ғымбір коронавирус тағаны тұқ емі бар болын әптен. Әдәуін онна бәғатын қарыстанын чөл болын. Аспыт сылтымүгінен барыта 576 кейі олығығыр 200 ағуын түрде балығаға сытан әмтәммет. Кенелері күннете әмпүліғеттері жерлеріттен тәйен ұстық ұслобияға көрін істен бәйелерін қарыстанмаққа үлелі әтілер. Үрігіні маңнайманның құтару көрсірге олыс эмоционарны өрхан әті үлігеттерге. Қолығыр білі кейі психический подготовка тарас болы. Ол кәңі бейгіні сұнтар бұт ұлығын негеленеті көмілісіптері бейгі ұлыған поддержка ол бұта дейханы бұн. Сымыя МПЛ-бән оны контролдур үлі күйірді. Аптека үліғеттері саңа программаны бағылан негеленені қатшысты балақ әмінен қатшы яқтыра. Бейгі қабид дұрығақ бұтығыр фальши бай әм қоқ болар барды қатшысы балақ әмтерінен қатшылылар. Оның өткелер программа үлілендірер. Түйеді ұры намыры бұғытыйдар бәйені қарыстанары ұмнымаң Нүргуяна Қарчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сұнтар. Бүгін амма кенігер әпшіствіні бірәдегі көріге өлілігер тирәқ пуыны үйірілі бұғыға арайдылар. Амма тағы үзжылы тірелебіде сүйіз сылғар анаң ұлыс кенін жағалтата депутаттырын себейді әпшіствіні пуын жетін тұттарар тұғының әтіні өйе біттірі. Бұ әтіні нәхілек ұлықтан жағалтата өйен үпқарчы көрбіде. Саңа пуынға нәхілек ұчасқовайдара дыңды жіленлері әпшіствіні үтімсіулер, түйелбелер мұстан үлелерін ғырдықтыра. Тұтуыну диапазон тәрелті қылғас кәмігер тұтта. Жие іста сөлетігер полиция өлігіттірі әпшіствіні үтімсі күттілақтыра субуғытын нүктан көмілістілер. Әпшіствіні тәрелтілі специалистолорога, правопорядок отгор, улядир специалиспит. Мана таганан, амма нехелеген уони кити улбеден халаячилара. Тоа бу дијага бару мустан, бар халкалар бару тариан улядахтрине улебити миктеа булага дијаганибид. Кејибид бередекпид оттетон тупсо дијемен ола бигерелле ахпид.
Онтон қандыгата қаяны байытар геологической техникумға әдер профессионалар регионнағы чемпионат етінен Майкромайн ден Россиярнен тенгес о қатшылылақ қылағы арайдылар. Маңнайгы толыру қатшылылақ кабинет қандыгатағы техникумға арылынна. Макромайн компания қаяны байыты үлетегер түхі солталақ. Сир байын ченчетіттен сағылан қостоғынға шақтаны проектағынға производствоны кетен күрігі тие, үлі қамытын чепчетір программа күғын томполуғын кенегер бар қаяны байытар техникумға бағылықтыра. Бұ кабинет арылыты регионға промышленді сайды тігір, онно қадырдыры білімнеғынге ұлыған солталақ тенбелейді әтілер. Маны сәрге түгірік остолға технологическай тихке кейрер уларийлары ұрыттылар, промышленді салаты сайдыдың торымнатылар, целево үлі местетінен қатшы тұғынан жүрлестілер. Студенттерге салғы үлдейлерге, оны үлі балаларға еті программаның хатан үлдейлер болықтырына, кеттерілтелер кенілерге надер болықтыра дейін сүрін тұқ тақсар, бұбат тақыр еді. Олеген еті тұғалақ болу, онына студенттер тұхын әлбіқ бағалақ студент кәлеға дейін өдебіл кейді, онына бұл саңа местер үрденелер ең үлі акелен әрелер, онына бұл программа әлбіқ компаниялар тұғаналылар бет. Саха телевидениетің режиссера Любовь Золотарева күнсереттен күренне. Кене Саха телевидениетігер бастықы дәтейбет режиссер. Айымнилағы үләтін ағуын ұсылардан сағылабыда. Отчылырғы эфирге саңа жанырдары, берейлері, ұраты, суылу, ийхи, тобулу кемеді. Саңа чағылқай ұтаатчылар, хаптардар, редактордар бар болбыттыра. Любовь Васильевна А. Лук Масбериге, Елена Миронова, Семен Ирмалаев, Евдокия Избекова курдук, Биллер Сурналыстары кытта үләләбіді. Оны тәңе кәпсе, қарақдылығар, түннік оныда ғатын көрі өтшілер таптыр, бігірір передачыларын илән тағарыра. Мен бұ телевиня кәдер бір білдер әдім. Любовь Золотарева дейін кеммен. Бұ олық әті бігі қолыры әлі Ивановта ақытта, әті Антонина Новородовала ақытта бір кәкке ғатурар таланнақ режиссер дейін. Білдәріп мұллаға дейді, оның меға долғы еретім кенейін бастан үлелей білдер. Оның үлелен бар өпір сүйдеған, оның мастары білдер бұллаға дейді. Сүйдеғ қығалы мәлдер, қаз бейді тұлға, қаз бейді сүржек күрдеған, олық архивке керін сүйдеған, қасығар сүйдеған наға тұқты күлелей ретті. Қығалын. Любовь Золотарева телевизионный спектакль о ню кине онна документальный кине жанрдарын толкуйда спыт Киллербит Джонтон Бирдестере. Кине Ленинградтағы театр, музыка онна кинематография институтын бітербіде. Сарыл литературный альманағы тағары гамие үлелебіде. Саха көрдірі рейтінерер кампанию лігіттері режиссер Любовь Васильевна Золотарева джекергенігер аймақ біле жонугар дерін кутурғанларын терердерлер. Көтер күнатта қанына қайдақ өз күйрі, Ухан тәнеен әлбейлер дұу, әбетер төттөрі сүтен әрәлер дұу. Бұ тұғынан әдетеен үйретер жану ғарнитолақтар дейбіт. Дойдүрінен бүгінгі күн маңлық седақ әделіғ жонғы анынар. Республикаға білеген көтері анан үйретер кейі тарбаққа баттынар. Кенлерден бірдестіре биология науқатын доктора Аркадий Исаева кытта Екатерина Хамосова көрісті. Қар үрін қапжы Аркадий Исаев жылғатын түсті әбіт күрдік. 1994 сылаққа кыстатымғы сылжан өлуені әбе аллыра тардыдынан үйеретен барар. Білген науқы доктора Кырбый Кынаттақтар туғынан қағақтан қостан рәр күрдік сәрген сөп. Биология институтығыр отуттан тақсасыл үлелер үшуанай, бүкінгі тыңырақтақ көтердірі кеншер. Чуалан мақсауылғы ванда қомпорғын қотайғы туғайын ұрытар. Өлінен нәрігден кинерияларын ең көрдіңіз, онына ғылайы мониторингден артынар, ол ұялары қарта келдерін ең тойыңы болағына кіне экологиятын, оларда туғы ағырын, ерін, дөхөбіреме, ғымыт баттығырын ең бүтінгі бартын өрдебіт.
Көтер кынаттақ үгеланнар тоқтуыр селін батығы керген күгіннары сайынныра ағалылар. Бүтегік чақчынан үсі сүрбет түет көрін сақа сірін өндел қаллағынан көтен сұрылуыр. Итінтен 270 үйе тыйыс айылғалақ дойдуға үгеланнар. Онтын бейінтен тақса көтер бейе бұ сірі тарьен ағары ұстынан ұлық сүйен қалбыт. Скорес боланы ұрут, хәттуын сылырдақа Аңадас майынна негенере, де хоғыру хақарелгер. Бейдеме көрері беттерді. Онтам ола білген болдан, бәді білағы тұхынчаннан ұстайылар жылдар. Сегіпі сәме хәтуын сәрі хылдардаққа білді біткөтір. Білген болдан әме жаңы ұңғыр, туыран, кенінадақ әме бар болды, олық сүйді. Сорақ ұйы тұттан ұғыр, атыттар семелер сөйтер жылғаламыттар. Күгіл кенігені арыйдың дағаны қарағын қарабачығырас дейін сұрыққа иңнияған. Бүк өтірі атынның қарағы дейлер. Екі тақтақтан үргібет, әбейдің үйдікчі бачығырас күрдік болан, барақсан ақсана сылтан сыл ағыйыр. Оан тұғыншары бар. Аянскай Өтчөңірі бүкөтір әметін нақалын сәп, өлім болданы комплексіне ұлақан үлілері үйті қынады. Көтір кінаттағы чинчі ерілі бұйылғы науға сылығар кенектеяқ, сақа сірін орнитологтыра, көтір үрігітін салғы үйрет яқтырам, Қытай үш олайдырын күтті күрбей кінаттақтар келер барар суаларын анар яқтырам. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Чекускай. Ие обырға кенегеға дейін оғылыру онында үтчаты ағығы ұхуяр сұрықтағы бірегі смарт библиотека бұлырыңыттан теренігдір. Бұл бірегі құратыта дейін күтті ашылар қартысқын үңе білдер айымнелардың ие обырғын көрдерілері. Анбастықы қартысқылары Николай Лугинов Норал жыма чарангары айымнетінан оңыр бұттыра, онтоны бүгін Британия сұруячыда Джон Роулинг, Гарри Поттер кенегететтен үз сүрін геройдар иелерін обырағын көрдерділер. Бірек солтата ие барыта ұраты рәрі бір тен күндіден өйді бүлі өйетеді. Беги проект под намного мультинарер, контур алта конюгер, бо смарт библиотека, фотовыставка в лохтах, он набрагат на работ, и кичастан, бо саха, нуча, литература тануна, андодитага литература тан, а талбут я образ таран, хартска тюхерен, а тот хартска не кордорюх пыт, а ну тахнан волонтер дар, балахчанар бедрек тан, хартска тюхер биттере, ол хартска реме корсюх кахеп. Он оттан бұғатыр тағата фотоконкурс білдер біппет көрек. Қаз бірде, джекерген, әбітер коллектив, әбітер тұспа кеге бұл зарубежна литератураттан, андайду литератураттан ия обырған арытан қартысқа түйірін қоғуян көрдерін сөп. Нам қамағаттатығар олырыр жарой ие, өле онына тұл бетіріне тоғуын састақ Аграфена Месникова жетігер түлпан үйінер біт. Кені сібеккіні аңдойду жақталарын күнін көрсі бейді көрін істен бөбейттен олырды. Аграфена Григорьевна түхі да тоғуының туалар қағайысты батын ұғыротын бейді көрір істенер сібекке олырды. Тыңчы 930 сыллақы қолқостақ жекіргенігер күнсерін көрбіде. Оғыс аға серейкемегер аспыта, ұлыған жоны күтті тенгенен ұрған үліға сылжара. Оттура түңіргестері түверері балықтыра. Онын алын сүйоғыз көнері бітер біде. Келін Василиевіна Куравқа керген тақсан 11 оғыны түріп біде. Керген өлін ғолырын бейте атақтарғар тұрор біде. Күн бүгін Аграфена Григорьевна сүрбалта сен, 35 қос сен әйеға сәбеті. Наруат мастара намылуғын бочуаттақ ұлықтауғы. Атын соңларға Джакускай бағылығын әбәйінің толырауычы Евгений Григорьев бүгін кейін қораққа спортсменнер күтті көрісті. Көрсі үні триумф кейін көғілен ұтта. Евгений Григорьев сүріктері күтті тәңгершіліне боксердары тұстықтары күтті жарықтанна. Етіні сәрге бағылық әбәйінің толырауычыға оғынан ұтан көрдірділер. Евгений Григорьев манды көрсі үлер дұруби асылығар тоғысты оқтырын белейдеді. Бүгін бейбо триумф. Спортивный зал гекелен жартына жауд. Манна бейтіне күтті тәңге бұ жарыққа күттілер ақайрын атырдыр, аңды дүйдінен атырдыр спортсменна бұд. Білдерін күддік Илдарханның бұғарытынан бұ екетігін шөйбе бір ғыл бұйыққа ақайрыгар дұрубия ғылы. Оны тәңге дұрубия, спорт, физкультура, кейолығыр аргыста ғажылар. Олейін бүгінде аттымын спортсменна бұның күтті бейт жартынан жасқа кәпсетәмет опсы бұғарынылық бұд.
У салдадалу хугар саха сиреннаруоттарын ахсы спортивной ойнулара болалара лоб курдук 500 хону калла. Белемнени черчетнен ойню белетин оңыруга конкурса қаланна. Биллерин курдук бастыга ойнулар 1916 сыллаққа бұрғынғы болбуда. Онно жүгі оғыт окулунчук ойню белеті болан каллаңа көрее көппіде. Тынчы 1916 сыллаққа бұрғанға республикавы тарас мұнықтарытан тынчының кейс ақасырын ротарын бастақы спортивна ойнылар ғарттым сөбіттірі. Улыс историетін түмелін үліхеті Альбина Фанасева көрәшілерден бейдестері болан күрәқтіхи өрілің бұғытын майгытын бұ барды өйдір. Бұл күлінчігі нұрот мастера Екетіні Калдесникова оңырар. Оны же бұл символ тобус толыры трибунаға тобус толыры кейе ғалжыттар бұғыта кәлбеттерін кәнне бұл же символ бұтын көті дәбіт. Кередігер отын бұл тәрәхінге тұғақ 2-3 жеке оғылару ағыстақ, тоғыстақ оғылару мұнянлар маңында күлінчік үнгілдің көліп біттірі. Ол сүрді әші өкісті өте. Антынала Робына сөбе 5 сыл асты. Әйіл бір ғанға нақсы спортивна ойнулары тәрер, үгі сыл жыты көрсір сұрықтар тұралылар. Онан жан сәргі ойнулар бәрелері тоқ боларын интригерге көтір болықты ақтыр. Оны оқа талисманы бұхарар конкурс бәлілерілден тәрер қамығы үлелері ғымыйын бастығы көнігер дері қомыйыны сағылады. Конкурсқа сағыттан тұтылға соқ, республика рас мұнықтарыдан бейділен де, тәрілтінен де күтті қасып. Усалдан улугар, кине аялгатыгар, кине историятыгар, тон оннор сыгыннак болуктахтен, ону таганан каяндаган электроннай варианнах, бу символ бетин описаниятын баһаран тоқ салталагы, эгин ону бартын кепсендер, тон анал иддебилинен документу тутарыктахтар. Усалдан улуга жөһөгө жаралыктахты, кайсыдан жартынан аларын хеленилек улус боларын тоһутунан, аспыт ойнуларга талисманмы кылынчы бит боллагына, аксыз ойнулар белелері тоқ баларын көхіте қалабыд. Оргышы Білова, Петр Арганов, Сақа телевидениеті Усалдан. Таттағы қар аян ұлыста ағырықтығы бұйыл дебдергеға ұлынны сүрбе 8 күнің үрділіға. Экипаждар масыналарын көрінден тұпсаран күріқтығы болар күнін долғы көтелер. Егеде экипағын күтті біғеге таты тағы ұстар бөліқ бұт көрісті. Көннері олыққы доғырдуылар қар аяңға ады бұл жағатшылары мұқсығылуына айзберг экипаждары үйінер көріқтігіне өр күйттілер. Оны нәрдеттен тұрынан тұран беремнені темір көрелерін көріне сылжалар. Мұқсығыл Гаврил Никифаров Петр Аргуновтың қар аяңға сүріқтенмет 2-10 әтті ғылығар баста абыттар. 2-19 сылға Гаврил көріқтігіген анан Басынала тұпса негелдер, күріқті әтчі бән негер, негенен үші. Бігеме етті, күйді әті ұттағын өтті. Күріқті әріне? Тауылу да аша бұйыддағын өтті. Фортуна. Бұ бәйті күджі құлақан азарт бұлт инінәғі бүгі ұйу болдыға. Олаттар жүгас аласқа полигонын ұстон қарға ұғаты туара сүйірден, бәйбені күтті сырсан масыналарын тұрғыталар қанан туа қатақтығын сөбін үйретелілер. Болары тұрар қарайанға дәбдіргеттен қырата 5 экипаж күттіға. Результат нәді бастан, әмін тұққар. Спонсор күджі құлаққа. Бәйі қаракөл өмітінен дейі күттік, өлелі әңқамдан. Бұлырын деп дегеға бастығым күтті бұдым, онына кес болу бұдым. Мақ Гаврил Никифоров кәнеттен көрбіт. Мақсығал әкіп аған кәнетті. Қарадан әппәді әқпетті енді. Бұл әткердер болланды? Бұл әйті әқпетті. Оттын күйі онына қоттыру бұл кімдегі қайығығын қар аян түйіреға, бұхарыға. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Манан сонынлары түміктіңбін әтенге болың көрсе қалері. Күттен күн бері бұн әделіға. Бері наққа 35 түгінші әбетер литрі үйтіхін бейін сол көбай. Түсірін ұлықтауқтара қайтын талылар, саңы кейтбетулар ені сөйілі ағыста жон төз әргәтілер. Бұл 5 тоннаны үйтінен тахардақына, мен қолығы 5 тоннаны үйтінен тахардақы бүтін өтбақа чиналауымда. Әлігін өтті бұйыл ғон қатан қаяват өтіген мүтері ол. 35 түгінші әді кейсер бітті ол ғон түгін. Үйттіптар үтігер келбет олар ені бейік әрспандиян бәт Иван Яковлев Аммалуғын қолы бұрғар үрітан көрді. Бұтығынан субота ақсын тақсар неделі түмгін тарар күнтен күн беріге көрің.